you gonna call? I can't hear you. Bienvenue tout le monde sur Watch Mojo Français, c'est Matt et aujourd'hui nous vous présentons notre classement des 10 chansons que nous ne cessons d'écouter, même si elles se sont avérées être des plagiats d'autres compositions. Numéro 10, Love Me Tender, Elvis Presley. Love me tender, love me sweet, never let me go. Le légendaire succès d'Elvis Presley de 1956, Love Me Tender, est une chanson d'amour presque parfaite. Une ode délicatement chantée et magnifiquement écrite à l'être aimé de l'auteur. Mais cette chanson n'est pas sortie de nulle part. Sa mélodie est en fait identique à O'Reilly, un air du temps de la guerre civile américaine. As the blackbird in the spring 'neath the willow tree. Au point que son compositeur, George R. Pulton, a été crédité sur la version de Presley. Appelez-la une version modifiée ou même améliorée si vous voulez, mais Love Me Tender a des racines qui s'étendent bien au-delà du XXe siècle. For my darling, I love you, and I always will. Numéro 2, Stay With Me, Sam Smith. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. Tout auteur-compositeur vous dira que le plagiat n'est pas toujours intentionnel. Dans le cas de Sam Smith, ils affirment que toute similitude entre leur tube de 2014, Stay With Me, et l'iconique I Won't Back Down de Tom Petty n'est qu'une coïncidence. Well, I won't back down. No, I won't back down. En fait, Smith dit qu'il n'avait jamais entendu la chanson avant d'être contraint de verser des redevances à Petty et à son co-auteur Jeff Lynne. Difficile de nier que les mélodies sont similaires, mais cela a soulevé un débat sur ce qui est considéré comme du plagiat en musique. Les deux chansons sont bonnes et qui sait, peut-être que Smith a raison et que leur refrain se trouve juste à sonner de la même manière. But darling, stay with me. Numéro 8, Viva la Vida, Coldplay. I used to rule the world. Seas would rise when I gave the word. Coldplay est véritablement sorti de son rock indépendant avec le tube Viva la Vida en 2008. Un énorme succès commercial pour eux. Mais selon le légendaire guitariste Joe Satriani, Chris Martin et consorts auraient repris la mélodie vocale du couplet de sa piste instrumentale If I Could Fly. Celle-ci est difficile à défendre. On peut entendre à quel point la progression d'accords et le solo de guitare reflètent les premières lignes de Martin. Et en plus, Viva la Vida a été attaqué de toutes parts par des accusations de plagiat avec des noms allant de Youssouf, Cat Stevens au compositeur italien du XVIIIe siècle, Alessandro Parisotti, étant cité comme source potentielle de la mélodie. Never ruled this world, but that was when I ruled the world. Numéro 7, Bittersweet Symphony, The Verve. La Britpop des années 90 n'a pas eu mieux que Bittersweet Symphony de The Verve. Si elle reste l'une des chansons les plus appréciées de la décennie, ce n'est pas une pièce entièrement originale. Certes, The Verve a reçu la permission de Decca Records d'utiliser un échantillon d'une version orchestrale de la chanson des Rolling Stones, The Last Time. Mais ne pas faire de même avec le propriétaire des droits de composition de la chanson, l'ancien manager des Stones, Alan Klein, s'est avéré être une décision coûteuse. The Verve a fini par être contraint de renoncer à toutes les redevances de la chanson, estimées à des millions, avant que Mick Jagger et Keith Richards ne leur cèdent finalement les droits en 2019. Numéro 6, Life on Mars, David Bowie. It's a god-awful small affair to the girl with the mousy hair. Bien avant d'être une superstar mondialement connue, David Bowie était un auteur-compositeur en difficulté, réécrivant des succès étrangers en anglais. Après que sa traduction de la chanson française comme d'habitude ait été rejetée par Frank Sinatra au profit de My Way de Paul Anka, Bowie a pris sa revanche. And now
the end is near, and so I face the final curtain. Il a emprunté la progression d'accords de la chanson et a créé l'une des chansons les plus mémorables des années 70, Life on Mars. Appelez cela du plagiat ou une bonne vieille revanche, mais on ne peut nier les similitudes. En tout cas, je ne sais pas pour vous, mais Life on Mars et My Way sont toutes les deux des 10 sur 10 pour moi. Numéro 5, Surfing USA, The Beach Boys. Les Beach Boys étaient l'un des groupes les plus originaux et innovants de leur époque, mais cela ne signifie pas qu'ils étaient à l'abri des accusations de plagiat. Leur tube de 1963, Surfing USA, est influencé par l'ode de Chuck Berry de 1958 aux jeunes filles Sweet Little 16. Really rockin' in Boston and Pittsburgh, PA, deep in the heart of Texas and round the Frisco Bay. À part les différences du contenu lyrique, c'est fondamentalement la même chanson. Brian Wilson des Beach Boys a rejeté l'idée de plagiat conscient, mais il a été contraint d'inscrire Berry comme auteur-compositeur sur la piste. Et il est assez facile de voir pourquoi. Numéro 4, Danny California, Red Hot Chili Peppers. Les Red Hot Chili Peppers sont connus depuis des années pour leurs riffs hallucinants et leurs jams complexes sur scène. Mais en revanche, leur succès de 2006, Danny California, est assez direct. Tellement en fait que sa progression de 4 accords sur le couplet a été jugée très similaire à Mary Jane's Last Dance de Tom Petty and the Heartbreakers. She grew up in an Indiana town, had a good-looking mama who never was around. Les accords utilisés diffèrent, c'est le ton et l'impulsion des couplets qui sont similaires. Mais Petty n'a pas voulu entamer d'action en justice, donnant aux Peppers une passe en disant que ces choses arrivent dans le rock'n'roll. Un geste noble tout à son honneur. Et vous aussi, vous pouvez accomplir un geste noble en cliquant sur le bouton j'aime de cette vidéo. Numéro 3, The Lion Sleeps Tonight, The Tokens. In the jungle, the quiet jungle, the lion sleeps tonight. L'une des histoires les plus célèbres et les plus déchirantes de vol de chansons de tous les temps est sans aucun doute l'histoire de Solomon Linda et de Mbambe. Il a improvisé et enregistré cette chanson en Afrique du Sud en 1939 et il a ensuite vendu ses droits pour l'équivalent d'environ 2 €. 20 ans plus tard, la chanson a été adaptée en The Lion Sleeps Tonight par The Tokens, générant des millions de dollars pour des personnes qui n'avaient rien à voir avec sa création. Linda, quant à lui, vivait dans la pauvreté et est mort en 1962, 46 ans avant de recevoir son crédit d'auteur-compositeur. Sa succession a finalement pu percevoir des redevances pour son travail. Numéro 2, Down Under, Men at Work. Ce légendaire tube de 1981 utilise notamment la mélodie de la comptine australienne Kookaburra dans son arrangement de flûte. Kookaburra sits in the old gum tree, eating all the gumdrops he can see. Selon le groupe, c'était une blague interne et un hommage à leurs racines australiennes. Le reste de la chanson est lui totalement original. Cependant, un label appelé Larry King Records, qui détenait les droits de Kookaburra, a traduit Men at Work en justice pour une part des redevances que la chanson avait générées. Les fans du groupe ont été scandalisés qu'un clin d'œil très évident à une mélodie bien connue soit considéré comme un vol de propriété. Mais selon les lois sur le plagiat, Men at Work était en tort. Avant de continuer, abonnez-vous à notre chaîne et sonnez la cloche pour être tenu informé de la sortie de nos prochaines vidéos. Un petit j'aime et un commentaire sont également bien appréciés et on ne vous accusera pas de plagiat si vous partagez votre enthousiasme. Numéro 1, My Sweet Lord, George Harrison.
Dans les Beatles, George Harrison n'avait droit qu'à 1 ou 2 chansons par album. Lorsqu'il a entrepris sa carrière solo, il a enfin pu se faire entendre. Son légendaire album All Things Must Pass est un classique. Pourtant, George a été contraint d'admettre qu'il avait accidentellement plagié la chanson Is So Fine des Chaffons en écrivant l'un de ses succès emblématiques, My Sweet Lord. On comprend pourquoi ce fut l'un des cas de plagiat les plus célèbres de l'histoire de la musique. Les chansons sont extrêmement similaires. Est-ce que cela nuit à My Sweet Lord en tant qu'expérience d'écoute? Heureusement non. Selon vous, quelle est une chanson si bonne qu'elle vous fait éteindre votre cerveau et ignorer tout plagiat évident? Faites-le nous savoir dans les commentaires. Avez-vous aimé cette vidéo? Découvrez ces autres clips de WatchMojo. En attendant, moi je vous dis à très bientôt. Darling, I will be loving you